ka oras alas 3 ti parbangon mangigmo samit samiwen ni aya may sa papel na siraya ta sibay mo ako na ay ayaten ka di may sa anang tedken ka ket puso ngagrupag ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen naka tuy kantamang sagit tapuson siya tsagrayo ken ka ngamin awan kapadpadang nga dagkaungga awan makabulod nga dakad tuy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadang nga dagkaungga awan makabulod nga dakad tuy puso sikalaeng biyag ko may sa anang tedken ka ket puso ngagrupag ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen naka tuy kantamang sagit tapuson tsagrayo ken ka ngamin awan kapadpadang nga dagkaungga awan makabulod nga dakad tuy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapad